وبركاته. Массаьрга а салам-маршалла ду. Сан цӀе Турпал ю, со кондиционераш хӀиттош болх беш ву. Вайна тӀейогӀуш аьхке ю, аьхкина тӀехь вайна ма-хаъара йовха хуьлу. Иштта вайна тӀебогӀуш лераме хир болу мархи бутт бу, мархи баттахь йовхачу хенан чохь йовха а йовхуш, маьждигехь рузба дан а, тарахь дан а чӀогӀа хала хуьлу йовхачу хенан чохь. ТӀаккха Делан шен дуьхьа бесплатно вай маьждиге бесплатно установка йийр яра, кондиционер дӀахӀоттор яра вай бесплатно. Вайн маьждиг бен дӀа а дац, чун рузба деш маьждиг хуьлийла иза, я новкъа долу маьждиг хуьлийла иза, я ярташкахь хуьлу жамаӀат маьждиг, иштта жима маьждиг хуьлийла иза, я ламазан чоь хуьлийла иза. Любой маьждигехь, хьуьжарехь Делан шен дуьхьа вай бесплатно кондиционер хӀоттор ю. ГӀитто оьшу, масех хилахь, масех хӀоттор ю, цхьаъ хилахь, цхьаъ а хӀоттор ю. Соьца связи ваьлчхьана, сан номер 8 928 735 35 59, Мегафон ю, 8 965 650 95 95, Билайн ю. Делан шен дуьхьа хӀара запись дӀасаьхьча, Дала мукъ лахь, яьлла хир ю. Но цхьанне дена вай, я илла-билла дӀасаьхьайта бохуш, цхьанне дена вай тӀедиллур дац. ДӀасаьхьайта, шайн луучо, шайн ял яккха луучо дӀасаьхьайта. Юха кхин цхьа хӀума тӀетолур ду суна. Вай иштта цхьа видео хуьлийла, я аудио хуьлийла, иштта цхьа обращение еш, цхьамма Делан шен дуьхьа цхьа хӀума дийр дара ша аьлла обращение йича, вай гӀийбаташ до оцу нахана тӀехь. Им показухан дара цуьнан, рияан ду, я шен рекламан ду олий, гӀийбаташ до вай тӀехь. ХӀара запись ла а доьгӀна, шен показухан ду аьлла, я рекламан ду аьлла дагадеана стагига, шайга Ӏадитар дехар дара, гӀийбаташ ца деш, шайга Ӏадита, кхин дӀай-сай ца дуьйцуш. Ассаламу Ӏалайкум. Сан цӀе Хаваж ю. Цхьа запись хезира суна WhatsApp чохь. Сан кондиционераш дӀахӀиттор ю шен аьлла хьан кӀанто. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла ахь деш дерг а. Жалюзиш еш, хӀора охк. Штораш, жалюзиш еш, иштта болх беш ву со. На васти царна. Любой хьуьжарехь, маьждигехь жалюзиш еш хилахь, цига бесплатно, короче, шен производство массо хӀума бесплатно иштта яйна. Делан дуьхьа ниет долуш ву со. Еш хилахь, связи долчарна. Сан номер 8 963 985 99 00. Дела реза хуьлда массарна.